¿Alguna vez sentiste que la vida te da menos de lo que mereces? ¿Que otros parecen tener más alegría, más suerte, más paz? Así pensaba un pequeño ratoncito que vivía en un bosque lleno de regalos que él nunca supo ver. Ante sus ojos, todo era poco. Todo era injusto. Lo que no imaginaba es que aquel bosque, al que él despreciaba, iba a mostrarle la lección más grande de su vida, que la paz no llega cuando cambian las cosas afuera, sino cuando uno aprende a mirar con gratitud lo que ya tiene dentro. Y antes de comenzar, cuéntame en los comentarios desde qué lugar del mundo nos escuchas. Me encantará leerte y saber hasta dónde llega esta historia. En un rincón escondido del bosque, vivía un pequeño ratoncito de pelaje gris y ojos brillantes. Tenía un refugio cálido, bajo las raíces de un viejo roble, semillas para alimentarse y un arroyo cercano, donde el agua corría fresca todo el año. A simple vista, cualquiera diría que era un lugar perfecto para vivir. Sin embargo, el ratoncito no lo veía así. Cada mañana despertaba refunfuñando. Si llovía, murmuraba que el bosque lo castigaba con su frío. Si salía el sol, se quejaba de que el calor le molestaba. Cuando el viento soplaba fuerte, se cubría las orejas renegando. Y cuando el aire estaba quieto, decía que la calma era aburrida. Nunca había un momento en que algo lo hiciera sentir en paz. El bosque, generoso, le ofrecía todo lo que necesitaba para sobrevivir. Pero el ratoncito no miraba lo que tenía, solo lo que creía que le faltaba. Y así, cada rama que lo protegía se volvía invisible a sus ojos. Cada grano de trigo parecía insuficiente. Cada amanecer era un recordatorio de su supuesta desgracia. Mientras corría entre los arbustos, siempre veía peligros. Allá arriba está el búho que me acecha con su mirada, pensaba. Más allá ronda el zorro, esperando atraparme. ¿Y la lluvia? Solo viene para incomodarme y enlodar mis caminos. Así, lo que para otros animales era parte natural de la vida, para él era una lista interminable de amenazas. Lo curioso es que en ese mismo bosque vivían criaturas que encontraban alegría en lo que él despreciaba. El gorrión cantaba agradecido por cada gota de lluvia que refrescaba las hojas. La ardilla saltaba de rama en rama, celebrando el viento que la empujaba a nuevos juegos. Y la tortuga, lenta pero firme, sonreía al sentir el sol, que calentaba su caparazón cansado. Pero el ratoncito no entendía. ¿Cómo podían ellos agradecer lo que él llamaba desgracia? ¿Cómo era posible que alguien sonriera mientras el cielo lloraba o que encontrara diversión en lo que para él era peligro? Una tarde, mientras el sol caía pintando el cielo de tonos naranjas y dorados, el ratoncito se quedó mirando el reflejo de su rostro en el agua del arroyo. Sus ojos pequeños parecían llenos de cansancio, y en un murmullo susurró: ¿por qué todo es tan difícil para mí? ¿Por qué la vida me da tan poco, mientras otros parecen tenerlo todo? Lo que el ratoncito no sabía es que el bosque lo escuchaba. Los árboles, con sus ramas que crujían suavemente, parecían murmurar entre ellos: pobre criatura, no entiende que ya vive rodeado de regalos. Y el arroyo, al rozar las piedras con su canto eterno, respondía con un eco suave: cuando no se agradece lo que se tiene, siempre se siente vacío. El ratoncito, sin embargo, no entendía esos susurros invisibles. Su corazón estaba lleno de queja y su mirada empañada por la comparación. Miraba a los demás animales y pensaba que ellos tenían más suerte, que el bosque era injusto con él, que la vida siempre le debía algo. Lo que ignoraba era que muy pronto, en el mismo bosque que tanto criticaba, iba a vivir encuentros que transformarían por completo su manera de ver el mundo. Si estás disfrutando de esta historia, te invito a suscribirte, porque más del 99% de quienes ven nuestros videos aún no lo hacen, y tu apoyo nos ayuda a llevar estas enseñanzas a muchos más corazones. El día siguiente amaneció fresco. El rocío cubría las hojas y pequeñas gotas resbalaban hasta la tierra, reflejando la luz del sol como diminutos espejos.
Para muchos animales, aquel amanecer era un regalo. El bosque respiraba limpio, perfumado, como si hubiera sido lavado por manos invisibles. Pero para el ratoncito, nada de eso era motivo de alegría. Salió de su madriguera arrastrando las patas, con la misma expresión de disgusto de siempre. Otra vez mojado el suelo, refunfuñó. Cada paso se me pega a las patas. ¡Qué fastidio! Avanzó entre los arbustos murmurando que todo estaba mal. El frío le molestaba, el aire fresco le parecía incómodo. Hasta el canto de los pájaros lo irritaba. Sin embargo, justo en ese momento escuchó un trino diferente, alegre y persistente. Levantó la mirada y vio a un gorrión sobre una rama alta, sacudiendo sus alas y lanzando notas al aire, como si celebrara algo invisible. El ratoncito bufó, resoplando con ironía. «Debe estar loco. ¿Quién puede agradecer un suelo enlodado?», pensó mientras seguía su camino. El ratoncito avanzó un poco más, con el lodo todavía pegado a sus patas. El canto del gorrión quedaba atrás, pero en su cabeza seguía retumbando como una molestia. Su estómago gruñó y comenzó a buscar semillas entre las hojas húmedas. Después de un buen rato escarbando, apenas encontró una semilla pequeña, dura y medio rota. La sostuvo entre las patas, la olió con desprecio y gruñó. ¿Para esto tanto esfuerzo? Un mísero pedazo que ni llena. Este bosque siempre me da lo peor. Nunca hay abundancia para mí. Se la llevó a la boca, pero mascaba con rabia, como si cada mordida fuera una ofensa más. Al terminar, golpeó el suelo con la cola. Siempre igual. Los demás parecen vivir felices, pero a mí me toca lo poco y lo malo. Ni siquiera comer trae alegría. Un rayo de sol se filtró entre las ramas, iluminando justo donde estaba sentado. Cualquier otro habría sentido la tibieza como un abrazo de la mañana. Él, en cambio, resopló. Y ahora este sol me da de lleno en la cara. Ni sombra tengo para quejarme en paz. Se levantó malhumorado y siguió andando, convencido de que el bosque conspiraba en su contra. Más adelante, encontró a una ardilla que corría de un árbol a otro, jugando con el viento que soplaba entre las ramas. Sus saltos eran rápidos, casi danzantes, y su risa se escuchaba como campanillas de cristal. El aire agitaba las hojas y hacía crujir las ramas, como si todo el bosque bailara con ella. El ratoncito, con las orejas gachas y los bigotes mojados, apenas lograba avanzar, sin que el viento lo empujara a un lado. Una hoja seca voló directo a su cara y la apartó de un manotazo. El ratoncito frunció el ceño, indignado. ¿Un regalo? ¡Es un castigo! Apenas puedo dar 2 pasos sin que me haga rodar por el suelo. Mira mi cola, toda despeinada, y encima las hojas me caen encima como si me quisieran enterrar. La ardilla soltó una risita traviesa, y como para demostrar su punto, dio un salto más alto de lo normal. Una ráfaga la levantó y la llevó a otra rama. ¿Lo ves?, dijo alegre. El viento me enseña a confiar. No siempre sé dónde voy a caer, pero sé que me sostendrá. El ratoncito chasqueó la lengua, mirando hacia otro lado. A ti te gusta porque eres ligera, pero para los que andamos a ras del suelo, es solo otra molestia más. No sé cómo puedes agradecer algo que complica tanto la vida. La ardilla bajó la mirada con ternura, como quien comprende una tristeza más profunda. Pero no discutió. Volvió a subir entre las ramas, dejando que el viento siguiera jugando con ella. El ratoncito movió la cabeza incrédulo y murmuró mientras se alejaba. Agradecer por el viento. Eso es no tener nada mejor que hacer. Y mientras caminaba refunfuñando, otra ráfaga le revolvió los bigotes, arrancándole un bufido más. El sol comenzó a subir, y con él el calor del mediodía. El ratoncito, cansado y jadeante, buscó sombra junto a un arbusto. Allí encontró a una tortuga que avanzaba lentamente, con paso firme y mirada tranquila. ¡Qué calor insoportable!, dijo el ratoncito agitado. ¿Cómo puedes caminar con ese sol, quemándote el caparazón? La tortuga levantó su cabeza y sonrió con calma. El sol me acompaña,
Calienta mi espalda cansada y me recuerda que sigo viva. Cada rayo es una caricia que me ayuda a seguir avanzando, aunque sea despacio. Yo le doy gracias, porque sé que incluso en su fuerza hay un regalo escondido. El ratoncito se quedó en silencio unos segundos, sorprendido por aquella respuesta. Luego frunció el ceño y replicó: «Eso no tiene sentido. ¿Cómo agradecer algo que duele?». La tortuga no respondió. Continuó su camino sin discutir, levantando pequeñas nubes de polvo que parecían dibujar en el aire una enseñanza invisible. La gratitud no depende de lo que sientes, sino de cómo decides mirar lo que vives. El ratoncito quedó pensativo, pero enseguida volvió a su queja habitual. «Todos están locos. ¿Cómo pueden ver regalos donde solo hay problemas?», refunfuñó. El ratoncito, aún resoplando por el calor, buscó otra sombra más grande y se metió bajo un arbusto espeso. Por un momento pensó que allí estaría mejor, pero pronto empezó a agitar la cola con fastidio. Demasiada sombra. Ahora está húmedo y oscuro. Se revolvió inquieto, como si todo lo molestara. Aquí no corre el aire y todo huele a tierra mojada. Intentó acomodarse entre las raíces, pero una ramita le pinchó un costado. Dio un brinco, chasqueando los dientes. «Ni siquiera puedo descansar en paz. Todo en este bosque está hecho para incomodarme». Se asomó un instante y miró el cielo. El sol brillaba fuerte y una mariposa revoloteaba feliz entre las flores cercanas. El ratoncito gruñó en voz baja: «Mira esa, volando como si nada. Seguro no sabe lo pesado que es caminar con el sol quemando la espalda. Qué fácil es agradecer cuando uno tiene alas». Se recostó otra vez bajo el arbusto, pero no encontró calma. Cerraba los ojos y los volvía a abrir, refunfuñando por todo, por las piedras duras, por los insectos que caminaban a su lado, por el canto insistente de un grillo que no dejaba de sonar. «Ni el silencio existe aquí», dijo golpeando el suelo con la pata. «De día el sol quema, de noche los bichos chillan. ¿Cuándo habrá paz para mí?». Y allí quedó, rumiando su inconformidad, convencido de que nada en el bosque estaba hecho para su bienestar. Cansado de tanto refunfuñar, el ratoncito terminó quedándose dormido bajo el arbusto. El calor del día lo había agotado, y poco a poco sus párpados se cerraron. En su sueño, el bosque estaba cubierto de una luz dorada, más brillante que cualquier amanecer. Entre esa claridad, apareció la misma mariposa que había visto antes, revoloteando en silencio. Sus alas parecían hechas de cristal, y cada movimiento dejaba un rastro de destellos en el aire. El ratoncito, sorprendido, la miró desde abajo. La mariposa descendió suavemente y, con una voz que parecía mezcla de viento y susurro, le dijo: «Pequeño, no maldigas lo que te rodea. Cada día trae un regalo escondido, incluso aquellos que parecen duros. El mismo sol que quema también hace florecer la vida. La misma lluvia que ensucia tu camino alimenta lo que te sostiene. Da gracias, porque nada de lo que recibes es en vano». El ratoncito abrió los ojos grandes y por un instante pensó en guardar silencio, pero enseguida frunció el ceño y respondió enojado: «Incluso en mis sueños me persiguen sermones. ¿De qué sirve que me hables de regalos si lo único que siento es cansancio? ¿De qué me sirve la lluvia si moja mis patas? ¿De qué me sirve el sol si me sofoca? ¿De qué me sirve el viento si me tira al suelo?». La mariposa lo miró con ternura y repitió: «Agradecer no es negar la dificultad, es descubrir lo invisible en medio de ella. Si tan solo abrieras tus ojos, verías que Dios ya está aquí, sosteniéndote incluso cuando crees estar solo». El ratoncito apretó los dientes y dio media vuelta en su propio sueño, murmurando: «Bah, ni dormido puedo descansar de tanta charla. Hasta los sueños se ponen de mi contra». En ese instante, la mariposa batió sus alas una última vez, dejando un resplandor que iluminó todo el bosque onírico, y desapareció. El ratoncito despertó sobresaltado, sudando, y resopló con fastidio: «Ni dormir me trae paz, hasta mis sueños me molestan». Y volvió a acomodarse bajo el arbusto,
convencido de que ni la realidad ni la fantasía tenían algo bueno que ofrecerle. Cuando abrió los ojos, el sol ya estaba bajando en el horizonte. Se levantó con un bufido, recordando aquel sueño absurdo, en el que hasta una mariposa había intentado darle lecciones. Ni dormir me deja tranquilo. ¡Qué día tan insoportable!, dijo mientras se sacudía el polvo del pelaje. Hambriento y molesto, salió a rebuscar semillas, y en el camino se encontró con una fila de hormigas que avanzaban cargando migajas enormes. El ratoncito, curioso y burlón, se acercó. ¿Cómo pueden trabajar tan felices cargando tanto peso? Eso es puro sufrimiento. Una hormiga, deteniéndose un instante, levantó la cabeza y contestó con voz suave: agradecemos, porque cada carga asegura alimento para nuestra familia. No importa cuánto pese, siempre lo llevamos con esperanza. El ratoncito se alejó murmurando: ¿esperanza en cargar peso? Eso no es vida. Poco después, se cruzó con un ciervo que bebía en el arroyo. El agua brillaba con reflejos dorados. «Bah», dijo el ratoncito. «El agua está fría y me cala hasta los huesos». El ciervo lo miró sorprendido. «Para mí, cada sorbo es un regalo. El agua me da fuerza para correr y para seguir viviendo. Yo siempre agradezco antes de beber». El ratoncito dio media vuelta, disgustado. Todos agradecen tonterías. Yo soy el único que ve la verdad. Este bosque está lleno de incomodidades. Al caer la noche, mientras rebuscaba semillas cerca de unos arbustos, escuchó un crujido entre las hojas. La penumbra lo envolvía, y cada sombra parecía un enemigo oculto. Su corazón se aceleró. Un zorro merodeaba a pocos pasos, con los ojos brillando como brasas en la oscuridad. El ratoncito corrió desesperado, buscando un escondite, hasta que se metió bajo unas raíces. Allí, temblando, se dijo a sí mismo: ¿lo ven? Esto es lo que digo. Este bosque está lleno de peligros. Nunca hay paz para mí. El zorro olfateó, dio unas vueltas, y finalmente se alejó. El ratoncito respiró aliviado, pero su mente se llenó de quejas. No puedo vivir tranquilo, siempre acechado, siempre en peligro. Pero mientras él se hundía en sus pensamientos, desde la distancia se escuchaba el canto del gorrión, el eco de la risa de la ardilla y el paso sereno de la tortuga. Ellos también vivían en el mismo bosque, con los mismos riesgos y dificultades, y sin embargo su corazón estaba en calma. El contraste era tan grande que el ratoncito no pudo dejar de preguntarse: ¿será que ellos ven algo que yo no puedo ver? Esa noche, el cielo estaba cubierto de estrellas. El ratoncito regresó a su refugio con un peso en el pecho. No era el peso del hambre ni del miedo, sino el peso de una pregunta que lo perseguía. ¿Por qué ellos pueden agradecer, incluso en medio de las mismas dificultades que yo odio? Las palabras del gorrión resonaban en su mente. Cada gota es vida. Recordó la voz de la ardilla. Cada ráfaga es un regalo. Y la frase de la tortuga se clavó como un eco persistente. Cada rayo es una caricia que me ayuda a seguir avanzando. Se acurrucó en su nido, y por primera vez en mucho tiempo no se quejó. Solo escuchó. El bosque parecía susurrar a su alrededor, como si todo el aire llevara un mismo mensaje. La paz no depende de lo que te falta, sino de cómo miras lo que ya tienes. El ratoncito permaneció en silencio, sin respuesta, sin excusa. Y ese silencio era el comienzo de algo que aún no entendía, pero que pronto transformaría su corazón. Los días pasaron y el ratoncito seguía con su rutina de quejas, aunque en su interior comenzaba a sentir una incomodidad extraña, como si algo quisiera despertarlo. Todavía no se atrevía a cambiar. Era como si en su pecho hubiera una grieta diminuta que dejaba entrar la luz, pero él aún prefería vivir en la sombra de sus lamentos. Una tarde, el cielo del bosque se oscureció con rapidez. Nubes densas cubrieron la luz del sol, y un viento fuerte comenzó a soplar entre los árboles. Los pájaros dejaron de cantar, y hasta las ramas más firmes se mecían como si temblaran de miedo. El ratoncito corrió a esconderse bajo su roble, temblando.
Otra desgracia más, gritó mientras miraba las ramas sacudidas por la tormenta. El bosque otra vez contra mí, siempre contra mí. La lluvia cayó de golpe, golpeando la tierra con fuerza. El arroyo cercano creció rápido y el agua comenzó a avanzar hacia su refugio. La madriguera, aquel sitio que tantas veces lo había protegido, se inundaba. El ratoncito se desesperó. Con el corazón acelerado salió corriendo bajo la tormenta. El agua le salpicaba el rostro, las gotas frías lo empapaban entero, y cada rayo iluminaba su miedo. Corrió y corrió sin rumbo, hasta que se detuvo exhausto bajo una piedra. Allí, en medio del estruendo, escuchó un canto. Entre la lluvia, un gorrión entonaba su melodía, empapado pero firme. ¿Estás loco?, le gritó el ratoncito. ¡Te vas a enfermar! ¿Por qué cantas en medio de este desastre? El gorrión sonrió, sacudiendo sus alas. Porque no es un desastre, amigo. La lluvia llena los ríos, despierta las semillas dormidas, refresca la tierra. Sí, es fuerte, pero también es bendición. Yo agradezco porque sé que detrás de cada tormenta, Dios prepara un nuevo florecer para el bosque. Él nunca manda agua en vano, hasta en lo que parece duro, hay vida escondida. El ratoncito lo miró atónito. No entendía cómo alguien podía ver esperanza, donde él solo veía amenaza. Siguió avanzando, hasta que encontró a la ardilla refugiada en la cavidad de un tronco. La lluvia golpeaba fuerte, pero ella reía mientras el viento hacía danzar las ramas. «Esto es como un juego», decía saltando de un lado a otro. «El bosque baila con el viento y yo también». El ratoncito, empapado y tiritando, le gritó: «No es un juego. Podemos salir volando de aquí». La ardilla lo miró con ternura y respondió: «Tal vez, pero si voy a caer, que sea sonriendo. Prefiero agradecer por el baile del viento que lamentar su fuerza. El viento también viene de Dios, ¿sabes? Y si Él lo permite, es porque hasta en su fuerza hay un propósito que no alcanzo a ver». El ratoncito no supo qué responder. Cuando la tormenta comenzó a calmarse, divisó a la tortuga, avanzando lentamente entre charcos. El agua le cubría casi hasta el caparazón, pero ella seguía su camino sin prisa. «¡Te vas a ahogar!», gritó el ratoncito desesperado. «¿Por qué no te escondes?». La tortuga levantó la cabeza y, con voz firme y serena, respondió: «Porque cada paso, incluso bajo el agua, me recuerda que sigo viva. Y mientras Dios me permita mover un pie delante del otro, yo agradezco. No importa si la corriente es fuerte, porque sé que Él guía mis pasos incluso en el barro. No temo a la tormenta, porque sé que después de ella siempre llega la calma». Aquella frase se le clavó en el corazón como un rayo. Mientras pueda dar un paso más, yo agradezco. Y si Dios me sostiene, nunca estoy sola. Esa noche, cuando la tormenta cesó y el bosque quedó en silencio, el ratoncito se refugió bajo un tronco caído. Su madriguera estaba destruida, sus semillas se habían perdido y apenas tenía fuerzas. El frío calaba en sus huesos y por primera vez se sintió realmente pequeño. Cerró los ojos y en lugar de quejarse, su mente se llenó con las voces de sus compañeros. El canto del gorrión desafiando la lluvia, la risa de la ardilla bailando con el viento, la calma de la tortuga avanzando bajo el agua. Y entonces comprendió lo que jamás había visto. La gratitud no nace de un mundo perfecto, sino del milagro escondido en lo imperfecto. La paz no está en tener más, sino en aprender a mirar distinto lo que ya está frente a ti. Las lágrimas comenzaron a deslizarse por su rostro, no como un signo de derrota, sino como un río que lavaba las viejas quejas de su corazón. El bosque entero parecía acompañar aquel desahogo. Las hojas mojadas murmuraban como un coro secreto. Las ramas susurraban palabras que él nunca antes había querido escuchar. Por primera vez no maldijo la noche. Elevó su mirada al cielo oscuro y en un susurro tembloroso dijo: «Gracias, Dios, por dejarme respirar aún cansado. Gracias por este bosque que me sostiene incluso en la tormenta». Y ese gracias, pequeño y frágil,
se sintió como una semilla plantada en lo profundo de su alma. Una semilla que, aunque invisible, empezaba a latir con vida nueva. Con el corazón estremecido, el ratoncito se dejó abrazar por el silencio y se durmió. No en derrota, sino en esperanza. Cuando abrió los ojos al amanecer, el bosque ya no era el mismo. No porque hubiera cambiado, sino porque él había cambiado. El murmullo suave del viento no sonaba como amenaza, sino como canto. Cada gota de agua colgada del follaje brillaba como diamante a la luz del sol. Las flores, marchitas antes de la tormenta, se alzaban con nueva fuerza, y los pájaros cantaban, no porque todo fuera fácil, sino porque estaban vivos. Una ola de emoción lo cubrió. «He sido ciego todo este tiempo», susurró con el corazón latiendo fuerte. «Yo creía que el bosque era enemigo, cuando en realidad siempre me estuvo regalando vida. Era Dios mostrándome regalos, y yo no los veía». Ese día, el ratoncito no corrió ni se escondió. Se quedó quieto, respirando, dejando que el sol calentara su pelaje húmedo. Y mientras contemplaba en silencio, supo que la semilla de la noche ya estaba germinando. La queja había muerto, y en su lugar brotaba gratitud. A veces, como el ratoncito, vivimos pensando que la vida nos debe algo, que todo es injusto, que lo que tenemos no alcanza. Pero la verdad es que la paz no llega cuando todo se acomoda, sino cuando aprendemos a mirar con otros ojos. El secreto está en detenernos un instante y decir: «Gracias, Dios. Gracias por lo que soy, por lo que tengo, incluso por lo que me falta». Porque cuando la gratitud nace en el corazón, el mismo mundo que parecía enemigo se convierte en un regalo. Y quizá descubras que lo que esperabas desde hace tiempo ya estaba frente a ti, esperando a que abrieras los ojos. Hemos llegado hasta el final, y si esta historia tocó tu corazón, te invito a que lo compartas en los comentarios. Escribe la palabra «Gracias, Dios» como señal de que hoy eliges ver los regalos de Dios en tu vida. Suscríbete a este canal y activa la campanita, porque aquí cada fábula trae una semilla de esperanza y un recordatorio de que nunca estamos solos. Hasta la próxima.